Hello guys, this is Donoram Yaksum. Welcome back to my channels. Nrao joto no phai kaham, Phrung Kaham YouTube channel so. Khe tini yo nrao ni baoh panda wo khe video stao chih tuibi ye phaiphi ha. Tini ni video song ha, YouTube channel brekhe snam yag nai, akhe monetization brekhe on khe yag nai. Abo ni, bo keni ni topics no tui ye tini yo nrao bai bo videos ni deing yo share khe ni ye nrao ni buskang wo videos tuibi ye phai ou. Khe chung si ou je YouTube channels khulao ha sing khe, chung YouTube channels khulao nai ni baoh panda wo skang the tma ma khe poila nang ou Gmails account keha. Joto ni Gmails nang ou. Khe Gmails ni, Gmails khulao paimo ni yakgu se nung YouTube channel create khe mai ou, nini YouTube channel create khe mai ou. Khe YouTube channel create khe paimo ni yakgu khe tma ma khe, nini channels no skang verify ma khe ou. Khe channels verify khemo ni yakgu wo, chung chini YouTube channel snampai ha, snampai ye, channels pho no verify khe pai ha. Khe khe paimo ni yakgu wo chung 1000 subscribers nang ou, khe 4000 watch hours nang ou, watching hours nang ou. Khe chung abo complete ong pai khe, chini keha monetization eligible khe naima ni option phai ou. Monetization on khe naima ni chung chance mai ou. Khe phai di, tini yo chung nailai nai, brekhe ye YouTube channel snam, akhe monetization buktui yo thanng ye khe yag nai. Abo bo keni topics no tui ye tini yo ang nrao bai share khe nai, khe nrao no phrung nai. Khe nai ye tong di, joto aini videos no raisa monchi kathoh ya jora nai di. Khe kaham khe, je tini yo sa naima bo topics keni no tui ye ang completely sapai nai, brekhe YouTube channel chung create khe, akhe brekhe ye monetization on khe. Bo keni no tini yo complete khe nai, nrao ni buskang wo, akhe nrao bai share khe nai. Khe nrao nai tong di so, je channel subscribe khe khoro, nrao uaingsouh ye channel subscribe khe di. Akhe tola ni bell icon no, notification bell icon press khe ye notification on khe tong di. Abo ong khe buskang wo nrao tre aini videos ta souhphai nai, khe tre videos ta souhphaimo ni yakgu pho nrao bini slái skang aini videos nuhsao nai. Abo ni baoh panda wo so guys, nrao subscribe khe ni ta pau di, khe videos no skip khe ta nai di, uaingsouh ye nrao tang ya man khe nai di. Je rung tongnai rao baoh panda le kuno matters ya, je rung tongnai rao baoh panda, brao baoh panda le kaham kau se. But je rung ya khoro je YouTube channel brekhe snam, akhe monetization bro thanng khe ya, abo no je siya khoro taoh pho siya kho khe ye ong tongnai rao, nrao le uaingsouh ye kaham khe nai di, video no skip khe tang ya mani khe nai ha sing khe nrao kaham khe mchi mai nai, khe nrao video no tang ye nai ha sing khe dora dosi khe nai khe nrao ni samung wo nrao mchi souhmai ya nai khe nrao ni samung tang the nrao mistake ong nai. Abo ni baoh panda wo nrao video sa lau pho no nrao uaingsouh ye jrom sing ye nai di, khe nrao video no completely kaham khe nai khe, je brekhe khe nai, kma khe nai, abo nrao kaham khe mchi nai. Khe tini yo A to Z nrao no sa ye khna nai brekhe YouTube channel create khe, khe monetization buktui zaga wo thanng ye khe. Bo keni topics no tui ye nrao ni buskang wo ang sa ye khna nai. Khe phai di, taoh wo chung asuh tre kau gbang sa ye mani khe ye, chini je nangmo topics wo thannglaigra na, brekhe ye YouTube channel snam, khe monetization brekhe on khe. Khe phai di taoh wo mobile screen no nrao no YouTube channel snam nai khe, poila wo tma ma khe nai, chung YouTube channel create khe nai, new channel create khe nai khe, ba channel kta YouTube wo snam nai, YouTube channel kta chung snam nai khe, poila wo chung tma ma khe nai, poila wo Chrome browser wo ma thanng nai, Chrome browser open ma khe nai. Khe bo Chrome apps mo nrao ni joto ni tong ou, nrao je smartphone use khe nai ni thing suh le bo Chrome browser tong ou, ba tre tre browser pho no tongmai ou. Khe arpho, je aini baoh ye bo Chrome browser aini baoh ye best ong ou. Khe ang Chrome browser apps no open khe nai. Khe nrao pho Chrome browser no use khe di. Khe Chrome browser bai hing khe chini baoh ye best ong ou. Khe Chrome apps mo boro chung press khe nai, ba boro chung click khe nai. Khe Chrome apps mo se ha, se pai khe bodei khe page phai ou. Page phai khe, nai di. Bodei khe page phai ou. Page phai khe nai di, sahka thaoh wo keha three dot tong ou. Bo three dot, klauma khe bo dot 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 khe kong ketham tong ou. Bo three dot wo click khe di. Boro press khe di. Khe khe, bodei khe keha desktop site hing ye tola wo nuhnai nrao. Desktop site mo wo bodei khe select khe la di. Aini bo already select tong ou. Khe boro select kroi ong khe boro tick mark kroi khe ong nai, bukcha khe, no bukcha khe tong nai, khe no bukcha khe tong khe, aro no bukcha mo click khe ye bodei khe tick mark green color bodei khe phai ri la di. Khe aini already taoh desktop site tong ou. Khe desktop site khe pai khe, chung bo YouTube hing ye nrao tola wo nai nuh tong na, bo search or type web address no bo search box ni tola wo bo YouTube hing ye nrao bo shortcut wo nuh tong na. Khe bo YouTube hingmo wo click khe di, bo YouTube hingmo wo se di. Hing khe YouTube hingmo wo se pai khe, bodei khe keha bodei khe keha page phaiphi ou. Bodei khe keha page phai khe, sahka thaoh wo nrao nuh khna, aini channel logo, sa ang zoom khe phnuh nai. Nai di. Sorry. Sa beng tha. Sahka thaoh wo bodei khe janja ni channel logo tong ou. Nrao ni pho tongnai, nai di. Bo PK Phrung Kaham hing ye bo channel logo tong ou. Hing khe bo channel logo wo bo nrao ni channel profile baihkhouh tongmo wo, boro wo nrao ni YouTube skang ching yo nrao sign in khe paimo khe, YouTube account nrao skang ching yo use khemo khe ba nrao ni Gmail rao kma rao stao ye nrao sign in khe paimo khe, bodei khe je nrao ni brekhe ye channel logo toing ba channel profile brekhe toing, bodei khe direct show khe nai. Bo se nrao ni YouTube wo sign in khe ya kho ongmo khe, nrao ni bo zaga wo, bo PK Phrung Kaham nrao nai nuh tong khna aini channel logo. Bo zaga wo sign in hing ye option tongnai. Sign in hingmo option tong khe, je abo khe je kta rao bo ye se, je kta YouTube wo sign in khe khorang bo panda wo. Khe brao bo panda wo khe sign in hingmo press khe ye, je kta rao bo panda khe sign in hingmo press khe ye, aro wo nrao ni Gmail account, nrao ni Gmail ID stao di, akhe nrao Gmail khulo phuh wo brekhe nrao password toing, abo password no se ye nrao sign in khe di. Sign in khe khe nrao ni bodei khe ye phai ye nrao ni kma brekhe toing profile wo nini Gmail ID yo, nini Gmail wo nung brekhe photo toing, nini Gmail ID yo brekhe photo toing, abo phai nai. Hing khe bodei khe phai ha, khe bodei khe phai khe chung bo taoh wo bo channel logo wo press khe nai, bo PK Phrung Kaham hingmo wo boro press khe nai. Hing khe press khe ha, press khe khe nai di, bodei khe uchih keha phaiphi ou, bodei khe page keha phaiphi ou, zoom khe nai sa. Sa wait khe di, ma zoom thanng ya tong. Bodei khe, nrao nai nuh khna bo keha setting hing ye tong ou. Bo setting hing tong ou. Bo location India setting hing ye bo setting tong ou. Setting hingmo wo thanng di. Khe bo setting hingmo wo click khe di. Setting mo click khe khe nai di, boro brekhe phai, bodei khe page keha phai ou. Bo page tao khe kma kma sa. Nai di boro. Nai di, bo zoom khe phnuh nai. Boro nai di, bo aini Phrung Kaham channel already aini skang ching create tong ou, khe aini already channel tong ou, khe bo channel tola wo bo profile wo baihkhouh tong ou, PK Phrung Kaham no bo channel logo nuh tong khna. Khe boro nai di ketham option tong, keha ong ha channel status and features, khe tre keha ong ha middle ni khe create a new channel, khe bo last ni khe view advanced setting hingmo. Hing khe chung khe tma khe nai, chung khe channel kta se khulao nai. Khe channel kta se chung khe snam nai. Hing khe chung kma ma khe nai bo create a new channel hingmo wo chung ma se nai. Bo create a new channel hingmo wo ma ha nai. Khe boro se di create a new channel hingmo wo se ha. Sepai khe, nai di, sepai khe bodei khe keha page phaiphi ou. Bodei khe page phai ou. Bodei khe page phai ou nai di, ang zoom khe phnuh nai. Boro nai di, kmai sa, brand, account name. Boro nini, nung brekhe nini channel mung toi nai. Bodei khe ye nung nini channel mung brekhe toi nai. For example, Phrung Kaham. Phrung Kaham. Phrung Kaham. Bodei khe nrao ni je nrao khasouhmo dei channel mung soi la di, nrao brekhe toi mchu. Khe aini channel to Phrung Kaham. Khe bo khe pai ha, khe nrao phone je nrao khasouhmo dei nrao brekhe channel mung toi mchu, abo dei khe soi di. Soipaimo ni yakgu wo khe nai di, bo tola wo kenoi option tong, keha khe create, keha khe back. Hing khe nrao bo create hingmo wo press khe di, bo create hingmo wo se di. Hing khe create hingmo wo se khe, phai di, taoh chung create hingmo wo se nai. Create hingmo wo se ha. Create hingmo wo se ha, sa wait khe di, net sa slow. Hing khe nai di, directly nung no nini YouTube apps wo detect khe ye tuinang thanng ha, sa wait khe di. Direct browser detect khe ye YouTube nini account no tuinang ha. Khe aro create khe pai khe, bodei khe ye keha option phai ou. New page bodei khe phai ou. Nai di, boro kma kma sa. Nai di. Boro khe pai khe, already nai di boro, nini channel mung baihkhouh thanngphai ha. Khe, bodei khe ye nrao YouTube channel create khe ye lamai ou. Khe, bo ong ha keha YouTube channel create khemo. Hing khe tre keha lama tong ou YouTube channel khulok nai, YouTube channel snam naima tre keha lama tong ou. Abo no ang taoh wo daiphri phut khe nrao no short khe ye phnuh nai. Abo khe brekhe hing khe, direct nrao ni YouTube apps hingmo tong ou, YouTube apps hingmo wo hah di. YouTube apps kroimo khe nrao Play Store wo thanng ye download la di, install khe la di, download install khe la di YouTube. Hing khe YouTube apps wo nrao ni hah di. YouTube apps wo hah khe, submit khe di. Khe YouTube apps wo hah khe nai di, bodei khe phai ou. Bodei khe phai ha. Hing khe jang bswk kho bai nrao nai nuh khna, nrao ni channel logo. Ba boro aini channel logo nrao nuh khna, bo khrangma khe PK Phrung Kaham ye tong ou, steh khe. Khe boro wo click khe di. Hing khe boro wo click khe khe, chung kma ma khe nai, poila wo nung bo nini channel wo thanng di, your channel hing ye tong ou. Hing khe bo your channel mo click khe di. Your channel ba my channel hing pho tongmai ou, ada ada device wo khe my channel hing pho phnuh ou. Khe boro aini the your channel hing tong ou, khe bo your channel mo wo chung press ma khe nai, your channel mo wo click khe ha. Khe your channel mo click khe khe nai di, bodei khe ye nini channel phai ha, nini channel logo, boro Phrung Kaham nai di. Khe boro jang video samsa stao ha, kma ha, pa ha tong ou, boro totally show khe ou. Khe jang bo aini channel mung laibi ye jang setting option keha tong ou, bo setting symbol no nuh tong khna. Khe bo Phrung Kaham no laibi ye bo setting option tong ou, bo setting wo click khe di. Hing khe setting wo click khe ha. Setting wo click khe khe nai di, boro wo chung chini bo Phrung Kaham ye mung nuh khna nrao aini channel mung. Khe abo channel mung laibi ye bo pencil marka tong ou. Khe bo pencil marka wo click khe di. Hing khe pencil marka wo click khe khe, boro nai di, nrao nai nuh khna, Phrung Kaham ye aini channel mung already baihkhouh tong ou. Khe bo aini skang ching already create khe paimo mi direct bo tola wo create ni option kroi se. Khe nrao ni channel ta, nrao ni channel snam ya khomong khe, boro wo nrao ni channel mung soi la di, first name, last name, nrao brekhe toi mchu, nrao ni channel je khasouhmo dei, bodei khe soipai khe, boro tola wo create hing ye keha option mai nai, ba OK, OK pho no nrao khe di. Khe OK khe ha. OK khe pai khe, bodei khe nrao ni channel snam ou. Hing khe bo ong ha tre keha ni lama dei yo chung YouTube channel snammo. Hing khe nrao nai nuh khna, kenoi no no sapai ye ri ha, Chrome apps, Chrome browser ni ching yo bo chung brekhe thanng ye YouTube channel account snam nai, ba YouTube channel brekhe ye snam nai. Hing khe direct nini YouTube apps ni ching yo bo nung brekhe snam nai. Bo kenoi ni no sapai ye ri ha. Hing khe taoh khe tre keha kma samung chini tong kho, tre keha khe taoh khe chung monetization brekhe on khe yag nai. Ba monetization buktui zaga wo thanng ye chung on khe yag nai. Abo no taoh khe phai di chung silai phigra na. Khe chung monetization on khe yag nai ha sing khe, abo pho chung skang ni dei no chung Chrome apps hingmo wo ma thanng nai, Chrome browser wo ma thanng nai. Khe Chrome browser wo chung click khe nai. Chrome browser wo press khe khe, Chrome browser wo press khe khe nai di, bodei khe page phai ou. Page phai khe, poila wo bo sahka ni three dot wo skang dei khe se ye, bo nai di desktop site hing tong ou, desktop site select khe la di, desktop site select khe ha. Nai di, bodei khe desktop site wo tick ma ong tha. Bodei khe desktop site select khe di. Khe select khe pai khe bo YouTube hing ye tong ou, tola wo bo shortcut wo YouTube hingmo wo se di. YouTube hingmo wo ha di. Khe YouTube hingmo wo ha khe, bodei khe phai ha desktop site ni, desktop computer, laptop rao wo je brekhe show khe, display wo brekhe show khe, abo dei style khe bo desktop site ong tha. Khe bodei khe phai ha. Hing khe phai khe, same skang ni dei, nini abo channel logo wo ha di, nini channel profile wo, nrao nai nuh khna, sa zoom khe phnuh nai. Nai di, bo PK Phrung Kaham ye tong ou, bai ni channel mung. Khe boro nrao click khe di. Khe boro click khe khe, taoh se nai, press khe ha. Press khe khe nai di, boro wo bodei khe option phai ou, your channel, paid membership, YouTube Studio, switch account, sign out, bodei khe bangma option tong ou. Khe chung skang wo tma ma khe nai, skang wo chung chini channel wo ma thanng nai. Khe chung your channel hingmo wo ha nai. Khe bo nai di, your channel tong ou. Khe ada ada device khe my channel pho no phnuh nai, tai samo dei. Khe bo your channel hingmo nrao click khe di, nrao ni channel wo ha di. Khe your channel mo click khe ha. Khe bodei khe page phai ou, your channel mo hahpai khe. Your channel mo hahpai bodei khe page phai khe, chung poila wo tma ma khe nai, chini bo nai di keha, ang zoom khe phnuh nai. Nai di. Bo nai di, keni option tong ou boro. Keha ong ha customize channel, tre keha ong ha. Nai di, boro keni option tong ou. Keha customize channel, keha YouTube Studio hing ye boro tong ou option. Hing khe bo keni ni bsing yo chung boro ma thanng nai, YouTube Studio hingmo wo thanng di. Hing khe bo YouTube Studio wo thanng ha, YouTube Studio wo press khe ha. Hing khe YouTube Studio wo press khe pai khe, sa wait khe di, nai di, taoh wo bangma bodei khe page phai ou. Jang left side kau bai nrao nai nuh khna. Nai di, jang bsuh kau bai. Nai di, bo bodei khe tong ou. Bo nai nuh khna nrao bo dollar marka phnuh tong yag ou, S khe ye. Bo dollar marka phnuh tong yag ou. Boro pho nrao click khe mai ou. Ong ya khe bo nrao direct sahka wo nai di. Bo YouTube bo Studio hingmo ni jang laibi ye bo waphrih, bing bing khe ye kongtham bera tong ou. Bo bing bing khe naima kongtham. Ong naima wo click khe di bo sahka thaoh ni. Bo Studio hingmo bo YouTube symbol jang laibi ye jang msu khaoh bai ni boro wo click khe di. Bo channel profile pho nrao nai nuh tong khna bo channel logo bo, channel logo sahka ni bo bing bing khe kongtham beramo wo boro click khe di. Click khe ha, click khe khe nai di, boro bodei boro war khe phai ha. Poila sahka taoh khe nini channel logo, nini channel profile phnuh ou, nini channel phnuh ou. Khe channel ni tola wo bangma option tong nai di, dashboard tong ou, videos tong ou, playlist tong ou, analytics, comments, subtitles. Khe nai di, bo monetization hing ye option keha tong ou. Khe bo monetization hingmo wo chung click ma khe nai. Khe phai di taoh click khe na monetization hingmo wo. Monetization no click khe ha. Hing khe nai di, monetization no click khe khe bodei khe page phai ou. Nai di. Nai di, boro tma hing ye sa. Nai di. Boro no pore nai mai ou. As a YouTube partner, you will be eligible to earn money from your videos, get greater support and more. Boro tre pore nai mai ou khe, nai di boro, brao tma hing sa, to get into the YouTube Partner Program, your channel needs 4000 public watch hours in the last 12 months and 1000 subscribers. Your channel will also get reviewed to make sure that it follows. Khe boro khe sao nai di, tma hing sa, chung YouTube monetization khe nai bo panda wo tma ma khe nai. Khe chung skang wo 1000 subscribers nang nai, nono ang skang wo sa phai ha, 1000 subscribers nang nai khe 4000 public watch hours nang nai. Ba nini views, 4000 hours, watching hours nang nai. Khe abo ni yakgu wo se nung nini monetization khe naima nung eligible ong ou. Khe boro kmai sa tong nai di, aini jang subscribers nuh khna taoh wo 64 subscribers chousko only on bo channel kta se, Phrung Kaham YouTube channels. Hing khe jang kha bai 32 public watch hours chousko. Khe abo ni baoh panda wo sorry guys, nono ang tini yo live proof khe le nono khe kha le phnuhmai ya, monetization pura complete khe le khe phnuhmai ya. Arphuh nono just process ma sa ye ri ha, brekhe ye monetization khe nai, buktui yo thanng ye khe nai. Khe je somoi boro wo nini 1000 subscribers complete ong nai, boro tick ma ong thanng nai, khe jang kha bai 4000 watch hours complete nai. Arphuh khe chung bo tola wo khe naima option phai nai. Khe boro taoh khe phnuh tong ou, notify me when I am eligible. Naichom ye tong di, je somoi yo ang zai ong phuh wo hing ye sa ou, je somoi yo aini capacity ka phuh wo. Khe taoh bini capacity khe ya kho, 1000 subscribers hai 1000 khe ya kho, khe jang 4000 watch hours saing ou, khe boro pho 4000 watch hours ka ya kho. Only on 32 public watch hours chouh se taoh aini tong kho. Khe, bo ong ha chung monetization brekhe ye khe bukti zaga wo thanng ye khe. Khe nrao bodei khe nrao ni monetization je 1000 subscribers complete ong ye 4000 watching hours complete painai rao nrao bodei khe bo option no thanng ye khe la di, je taoh ang nrao no brekhe sa, step by step nrao follow khe ye khe la di. Khe boro nrao click khe khe nrao ni Gmail de email de saing yag nai ba phone number rao saing yag nai, abo dei khe option bangma tre ajang saing yag nai. Saing yag khe nrao Gmail ri khe Gmail ri yo khe nrao, brao nrao no message ba Gmail rao mail rao khe nai, khe aboro kma kma khe nai abo process no nrao follow khe ye nrao ni monetization complete khe mai ou. Khe tini ni video basuh no, nrao no asa khe ou ang, daiphri no aini channel bo subscribers complete ong ye, khe abo dei khe ong ye, nrao no monetization bo live show khe mai wano hing ye, live video snam ye nrao no phnuh mai wano hing ye, brekhe khe nai no buskang wo monetization khe nai man ba panda wo pho ang aini eligible ong khe ang nrao no khe ye phnuh nai. Khe tini ni ba panda nrao no ang khe phnuh mai ya, abo ni baoh ye sorry. Khe nrao bo Phrung Kaham channels no nrao je thing tong pho, nrao help khe kroi tong di. Nrao nai nuh tong khna only 64 subscriber chouh sko. Khe abo ni ba panda wo subscribers daiphri phut phut bang ri di, aini channels no. Abo ong khe tre buskang wo nangmo videos, nangmo, nang bai samung chuhmo videos rao no bo ang tre tui ye phai mai na di. Khe tini ni video basuh no ha sing khe nrao joto no khakchang ha.